tšau . Ehk siis ma sain eile alles kell 3 magama . Ja ma ei tea , mul on vist silmaalused mingi megakottis nüüd . Aga täna on selline tore päev , et ma tööle ei lähegi , vaid ma lähen hoopis ühele koolitusele marketingi instituuti . Kodulehe viimine välisturule või midagi siukest . Vend eile helistas ja teatas , et kuulaks sa töölt vaba päeva saad , et ma panin sind ühele koolitusele kirja . Aga läks õnneks hästi ja sain selle vaba päeva , nii et lähme saame siis natuke targemaks selles osas , et nii , koolitusel on siis käidud , ma ilmselgelt seal mingi põhivõõraste ees ei hakanud mitte midagi filmima . et nii julge ma veel ei ole , sain endale tõendi ka . et ma olen nüüd siis läbinud 8-tunnise koolituse koduleht välisturu jaoks marketingi instituudis . aga ma kohe koju ei lähe , ma lähen ühest kohast enne veel läbi ja siis te kohe siis varsti näete , kellele ma siis külla lähen . ajan teie nummimeetrit lakke . oi , kes see on ? Kes see on ? Mis see on ? Võtame riided seljast ära . Võtame seljast ära . Võtame seljast ära . Võtame ära . Kes see on Tito ? Lollitab suga siin . Ma olen jälle Kara juures . Mõtlesin , ma näitan teile väikest sneak peeki sellest uuest headerist , mis tuleb . ja hakkame varsti oma jooga challenge'it jälle tegema ja seda ka , et kui te nagu mõtlete , et miks , kuidas ma saan niimoodi lihtsalt kogu aeg Kara juures käia , siis me oleme naabrid . lihtsalt väike sihuke side note , information , jep . aga meie hakkame siis kohe joogatama ja pärast seda ma ilmselt lähen , üritan kodus seda vlogi hakata juba vaikselt kokku panema . näeme siis homme hommikul jälle , tšau ! hommik , käes on siis reede ja 4. detsember ja teate , mulle meenus , et ma eile ei avanudki enda šokolaadikalendrit üldse . nii et ma saan täna siit 2 tükki endaga kaasa võtta . aga hetkel mul on tegelikult üsna kiire ja ma pean endale toksu tellima . ja kasutan selleks siis Taxify äppi otse loomulikult . ma ei ole seda Uberit või Uberit või seda enda jaoks veel avastanud , et ma tean , et paljud eelistavad juba seda , aga mina jään hetkel Taxify'le kindlaks . nii . Roman hakkas minu poole sõitma . 4 minuti pärast peaks kohal olema , okei . aga ühesõnaga lähen ma siis Soome emale külla nädalavahetuseks ja eile õhtul , kui ma lugesin , et tänaseks lubab mingit seda tormi ja ma ei tea , mida kõike veel , siis ma tõsiselt loodan , et hetkel on laevaga okei sõita , kuna mul läheb mega kergelt süda pahaks . nagu merehaigeks jään , et eks siis paistab . ja nüüd vist hommikul kuulasin mingeid uudiseid , et umbes , et täna on veel rahulik , aga pühapäeval läheb käest ära , nii et ma loodan , et ma sealt siis pühapäeval tagasi ka üldse saan , ma ei tea , väga selline kehva variant , sest et mulle ei meeldi , laevaga sõita , kui , see vähekenegi loksub . aga olgu , ma vaatan , kas ma avan teid ehk siis seda kaamerat vahepeal laevas ka või , kohtume juba Soomes . olen lõpuks siis Soomes kohal ja masendav , et õues ei ole valgeks läinudki täna
aga laevasõit läks nagu ta ikka läks. Kuulasin terve aja Troy Sivani uut albumit Blue Neighborhood. Ja kui sa ei ole seda veel kuulanud, siis mine kindlasti kuulastast, et see album on nii hea. Ja siis ma sooviks tervitada Sandrat ja Pilleriinu, oma koogikomandot, kes siis palusid tervitust, nii et olge te tervitatud ja järgmisel nädalal näeme. Ja nüüd ma ei teagi päris täpselt, mis edasi saama hakkab, aga eks ma siis hoian teid kursis. Kaks laiskorsti tulid lõpuks kodust välja ja trotsime seda tormi, mis veits on. Väga hull ei ole tegelikult Soomes hetkel, aga kaabust peab üldjuhul kinni hoidma, et see minema ei lendaks juba paar korda oht olnud. Aga me tulime, mis parki? Esperian. Esperian parki. Ja... Ei ole Esperian. Ei ole. Mis parki? Espan lava. Espan park siis on. Espan park. Esplanadi. No igates, kes on kunagi käinud Viking Lineiga Soomes, siis te olete kindlasti sellest parkist mööda kõndinud. Või läbi kõndinud. Aga see on hästi ilusasti ära valgustatud, kaunistatud praegu. Kahju ainult, et lund ei ole, aga siis tuleb nii sama jõulutulesid näutada. Siis näitan ka teile veidi, mikä siin siis on. On ilus küll. Eriti need pudrad ja väike bändi ja... Juh. Soome on hästi hakkama saanud. Tulime neid Stockmanni kurikuulsaid aknaid vaatama, mis iga aastane siis tehakse. See on siis selline lastele vist kõige põnevam jälgida. Ma ei tea, kas te näete, aga siin seal magab üks jääkaru ja ta hingab ka. Seda vist pildi pealt ei ole väga hästi näha. See nurga alt on siis natuke lepase saba liigub. Bambi siit on. Loomad liigutavad ennast. Hästi palju lahedaid väikesed detaile. Šokolaadi jõukuse. See lund ka sees sadada, et siis oleks päris äge. Ütlesin just, et seal võiks lumi sees ringi käia ja siis avastasime, et siin on nukuke, kuhu siis saab vajutada. Nii, ja nüüd hakkab seal, ja kas te näete ka, aga natukene käib lund ringi ka tahes. Nii et igal asjal on ikka lahendus välja mõeldud. Järgmine oken on siis Lego sõpradele, jah? Keegi on veits ehitamisega vaeva näinud. Nüüd keeras Soomes ka ilm käest ära korraliku... Räägin kaameraga. Et korraliku selle tuule võttis üles. Võimest ise kõndima ei pidanud, et tuul lükkas tagant piisavalt hästi. Ma võtan märjad asjad selga sellest ära ja tuppa sooja! Aga ma lõpetan siis tänaseks selle vlogi ära. Ja ma igaks juhuks vabandan ette ära, kui see vlog juba hilja tegelikult üles jõuab, sest et ma ei ole ikka veel kindel, kas mul õnnestub siin Soomes üldse seda vlogi kokku panna. Aga kui teile see vlog meeldis, siis ärge unustage seda nupukest vajutada. Ja näeme siis juba järgmises vlogmassi videos. Tšau!